Мӧскашорса школаын восьтісны Россияса геройясӧс казьтылан экспозиция. Владимир Носов и Иван Поздеев сэні велӧдчисны. Найӧ пырӧдчисны торъя военнӧй операцияӧ медводдза лунсянь. Кулӧм бӧрас налы сетӧма миян страналысь зарни кодзувъяс. Каждый, кто переступит порог этой школы, будет осознавать ту причастность свою к великой России, за которую готовы отдать жизнь наши солдаты, офицеры. Уверен, что каждый учащийся школы, каждый преподаватель и те, кто хоть раз побывал в этой школе, уже никогда, никогда не удалят из своей памяти, из своего сознания, из своего чувства долга эти события. Школаса музейсӧ восьтывлісны 2015-ӧд воын. Медводдза экспозиция сиисны Айму вӧсна Ыджыд тышлы. Быд во музей оз ӧрмис, а ӧні сэні кутасны видзны Владимир Носов да Иван Поздеевлысь награда да ас эмбур.